Ҫанталӑк ылмашӑнсан ялпа хулара пурӑнакансенчен ҫул-йӗр темипе ытларах та ытларах ҫӑхав килет. Ыйту пур. Апла пулсан ҫулсене пӑхса тата тасатса тӑрас ӗҫе улӑштармалла. Ҫак тӗллевпех Чӑваш Енре вӗрентӳ семинарӗ иртрӗ. Унта тӗрлӗ тӑрӑхри ҫулсене сӑнаса тӑракан пӗрлешӳсем хутшӑнчӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑ ҫеҫ-ха. Регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центра ҫулсене япӑх пӑхса тӑнипе тӑватҫӗр ытла ҫӑхав ҫитнӗ. Кӳренӳллӗ ҫырусем ытларах тӑрӑхсенчен вӗҫеҫҫӗ. Ҫанталӑк та ку хӗл ҫулсене пӑхса тӑракансене тӗрӗслет. Е лапка-лапка юр ҫӑвать, е пӑрпа ҫумӑр иртсе каять. Ҫак вӑхӑтра ахаль чухне усӑ курнӑ техникӑпа ҫеҫ ӗҫлени ҫителӗксӗр. Кӑҫалран ӗнтӗ эпир пӑрлӑ ҫумӑрсем тӑтӑшах пулнӑ пирки ҫӗнӗ лезвие грейдерсем ҫине усӑ курма пуҫларӑмӑр. Ку лезви вӑл хытӑрах материалран ытти ытти лезвисенчен и унӑн ӗнтӗ тӗрлӗрен шӑлсем пур. Ку ирӗк парать ӗнтӗ пире ҫул ҫинче, обочинӑсем ҫинче лайӑхрах, ытларах ӗҫлеме май парать. Ҫакӑн пек техника вӑл ӗнтӗ ытти ҫулсенче питех ун пекех кирлех пулман. Ҫумӑрсем, пӑрлӑ ҫумӑр ун пекех нумай пулман пирки вот кӑҫалран вӑл кирлӗ пулчӗ ӗнтӗ. Ҫивӗчӗш асфальта сиен кӳмесӗрех ҫул хӗрринчи пӑра касать. Темле хулӑм пулсан та тасатса каяять. Анчах та кун евӗр техника ҫул пӑхса тӑракан пур пӗрлешӳре те ҫук. Специалистсем мрамор ванчӑкӗпе, вак чулпа, хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗпе пӑрпа кӗрешме калаҫҫӗ. Анчах та яваплисем йӗркене пӑсни те пулать иккен. Чӑваш упӑртур ӗҫченӗсем ҫӑхав ҫитнӗ вырӑнсене кайсан ҫул ҫине сапнӑ хутӑша тишкернӗ. Хӑйӑрпа тӑвар 50 процент таран пулмалла пулсан, ҫул ҫинче унӑн кӑтартӑвӗ самай пӗчӗк иккен – 3 процент тӑвар, ытти хӑйӑр. Шел те, ҫакӑн евӗр йӗркене пӑснӑ тӗслӗх час-час тӗл пулать. Республикӑри тӑрӑхсенчи ҫулсене пӑхса тӑрассишӗн ытларах уйрӑм предпринимательсем яваплӑ. Вӗсен ятарлӑ техника та ҫукпа пӗрех. Ку енпе пӗлӳ те ҫитмест. Ҫакна тӗпе хурсах йӗркеленӗ те семинара. Такӑр та таса ҫул пулмалла. Вӑл хӑрушлӑх кӑларса тӑратмалла мар. Ҫапла пӗтӗмлетрӗҫ ларӑва хутшӑннисем. Унтах малашне подрядчиксемпе ҫулталӑклӑх килӗшӳ тӑвасси пирки, йӗркесене ҫирӗплетесси ҫинчен, реагентсене перекетлекенсене явап тыттарассине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.